আমাৰ ৰেচন কাৰ্ডত এতিয়ালৈকে আমি বিনামূলীয়াকৈ চাউল দি আছোঁ। কাৰ্ডত দালি দিম, চেনি দিম আৰু নিমখ দিম। দালিৰ দাম বজাৰতকৈ 25 টকা কম হ'ব, চেনিৰ দাম বজাৰতকৈ 25 টকা কম হ'ব, নিমখৰ দাম বজাৰতকৈ 10 টকা কম হ'ব। পাঁচজন পৰিয়াললৈকে 1 কেজিকৈ পাব আৰু পাঁচজনতকৈ যদি ওপৰত পৰিয়াল থাকে ৰেচন কাৰ্ডত, তেওঁলোকে 2 কেজি পাব। অৰ্থাৎ পাঁচজনলৈকে 1 কেজি, ছয়জন হ'লে তেওঁলোকে 2 কেজি পাব। দুখীয়া মানুহে ঘৰো পাব পাৰে, অৰুণোদয় পাব পাৰে। আমাৰ ৰেচনত চাউলে অকল নহয়, দালি নিমখো পাব পাৰে। এই গোটেই ব্যৱস্থাবিলাক আমি কৰিছোঁ। আৰু kardom, kadokave neli lam arjan kelangver abangphu bangphi atum do-an aphan sitame, nanglitum jongsi neli channel akimi lang pulotangte subscribe iktha. Lapen pini alam arjan lake isi birta keme ilitum aphan. Ilitum ahavar tin along sitame LAMPS lapen dealer do. LAMPS lapen dealer along ilitum aphan chiklo jon pen isam la ration card pen sang nangkipi dodo. Lasi sang nangkipi along non November 1 arni pen ke sang kelong alongsi ilitum kaprek ahormu akimi longponpo, lake ilitum dali, ingti, sini. Lake thom kelongponji, lake ilitum anam pinangji, lata anam jumhek. Sang abangke kaike asonsi ilitum akejoi si longponji, anam pinangne. Sitame la dali lin, sini lin, ingti lin, la lin thom pen ilitum 120 ponnangji. 120 tekanglo pulotangte ilitum la lin thom longpo. Sang abangke kaike ason akejoi longji. Sitame ening jongsi hanghe pulotangte la dali, sini, ingti abangke vanvedet ta chok. Sitame sang abangke kaike ason longpo. Lasi labangke nanglitum nat ahavar tin along sitame, komane ahavar atum along ba LAMPS pinangji, komane atum along ba dealers lapuji. Sitame ilitum sang a-card do, lasi ilitum kadokave ta kelongdunji a-right do. Nanglitum neliphan labangke nangmatha ik deri. Laso osopi, politics a-osopi, BJP aphan ke-support mate BJP aphansi promote ponpo labang matha deri. Neli politics keklem abangpi kali. Politics neli ning hanghe, lake isi letera pik ahormu. Sitame ration card pulotangte ilitum rong atok ano keduk keduk kelak arat aphansi nangkepanongpi. Lasi ilitum kadokave sitame kelongdunji a-right do. Abangpi tin sitame la ration card kedo-an atum mate non ration card kelongdunde atum sitame ration card kelong nangji a-right do. Athe keduk kelak arat aphansi nangkepanongpi pulotangte politics palut ponpedet nangji. Athe laso a-ration card lake non BJP asorkar si kedovong lapu kali. Ha Congress asorkar ahut ta ration card do, sang itum aphan ipi ponbom. Lasi pini alam arjan kaselam dam isi abangke birta kemelo. Ilitum sang alogot, sang along ilitum dali, ingti, sini ta longponpo pulo. Isi abangke ilitum aphan keduk kelak arat aso aphansi, voreng avarsai ave thang choklemdun thekthe aphansi ration card nangpanongpi pulotangte abangpi tin aphan ta ration card pi-et nangji, kopi pusi pi thekthedetlo. Pi jaijaidet ason. Kalima kalang don marli to nanglitum comment along nangpidun iktha. Nanglitum nat ahavar, nanglitum nat arong kadokave ta do-et ma? Nelitum ahavar nat ke lapuson do-o. E lake BJP kalidet le, e lake lason a-political a-party pinak le, e lake lason a-party pinak le pupo keplak lason dopik a. Lasi labang plakpledet nangji apotlo. Keduk kelak arat aphansi nangpanongpi pulotangte anuttin abangpi aphan ta pipon nangji apotlo. Sakuri ave, bakuri ave, thang choklemdun thekthe atum aphan ke non ke lason kalidet. Nelitum nat ke lapuson keplak lason dopik an. Lasi rong atok ano keduk kelak arat aphansi nangkapanongpi pulotangte ration card abangke pipon-et nangji. La pipon-etlo pulotangte ladak penta keduk kelak arat atum ke an e-om. Chiklo jon pen esam sang kejoi longdunlo pulote asapso kechoklem-i avarsai, kechongdat-i avarsai do-ipo. Lasi ration card abang kepi pachetang nangji. Lasi neli kachiningri kangtung kethe keding atum aphan mate labangso la ration card ahin keklem atum aphan setame langpon nangji, rong atok ano kedo atum aphan jasemet pet ke. Lapen non ke sang han kelongdun chot kali, ration card abang asontin along ta padunthu-et. Amatsi kenangsot thepik. Hemso cho-apply dunji, konane block along hem cho-apply dunji, town committee along Orunodoi cho-apply dunji, PM Kisan cho-apply dunji, pusta asontin along setame ration card abang hang-et. Lata isi documents, lasi kenangsot thepik an, lasi abangphitin aphanta pipon-et nangji mate pipon-et asonte me parpikji pu. Lasi pini alamarjan kaselam abangke neli hini lo. Ison abangke birta keme lo, sang along kaprek ason ta longponpo pulo. Ison abangke ration card abang rong atok ano kedo, jasemet pen lake duk kelak arat aso aphan nangpachetang-etji aphansi choningri ponlo. Isi abangke rong atok ano kedo, keduk kelak arat aso atum aphan ration card nangpachetang pon-etji aphansi choningri ponlo. Lasi pini alamarjan ke neli daksi ribek chekpo. Kadokave ta dome thakme, puthot alamarjan along le chetong thulonang. Kardom.